Area nini gongoro kwa Hespon bosi na boy gongo nyako ngo kwarigania umwanchu murigeri andonsi asore tu nyako kuwisanansa uike ni nyako bakingo kumanya ari abiriko bakagwatika kurwa chingo ngonyi chinse anemono una abasaki baito amangana maya banyariko bagutusake na boy gotoretera ase message amangana maya ni nyako tukwemanya ase njira jogwikanu kuyachaka emo ase emo ni gotoko yachaka kuru ase bunge ya South Mugrango yukunyako bakigotoka imeye county ya Kisii ase ward ya Bugetinga abo ase abisi yo mu women county ya Kisii kubwatana amone kiombekeria kia National Construction Authority banyako bakoira amaigerio nabekorwa ebibande gusitsatigete chikunyako bachikorokia goche ase bali banyako bakonyora amaigeria yo buna inchira yemo yoko bali bagali okonyora emeroberio ause emerumo imeye county ya Kisii ne baisiko ye county ya Kisii asensi ya Kenya kubwatikana amono moroberio yo nigo abangi banyako bakokera na boigo mu women bunyako bakokera abantu abanyako bagwesokia kabiguika ase chinse mecho konyora amaigerio ayo nabo koria eira igara chikunyako bagakubaruane nabo kwenekia chinga kichitenda che serikali chikunyara ko bachikuruigwa nigo bara chikunyako bakwegwari bagali tangani inde banyako bakwegenderia ase amagima abo musakito bamangana amaya Robin Yona siangu ni ganyako bakagutwariganiria robot yoru asinchira jogwikiranu Aiga na seskuru ya bamura ya Nduru yegotoka ase wodi ya Bugetenga bunge ya South Mugirango county ya Kisii. Rituko lya lero nigo mu women rep bwe county ya Kisii Donya Doris Aburi ainekia okwenanwa kwa maigerio yububundi ao buchia asabanto wetania chimia isano lakini nainde na magosa ni kurukare mbalo none batachiye school lakini bagachire miaka 50 nainde asale ne supervisor Donya nigalira yogochikurwanirira ababundi abo konyora emirimo una nchereyemo iyo kwegendereria asamagimabo agochia bosio chifundi okonyora ebintu mbire bagosabu no chogote ma convince client kili ogochigokorera emirimo ng'ana osomete okonyora ege gogotebi ete certificate bono yagera mune omuraibu ensatangasa affordable housing nimaete abantu mbare korugari Nairobi ase tokorabera nkorora tore chifundi ngokora chire chigasi chine certificate ene takire bono rero chigasi china chichaga gusi chifundi chimiyo kororo tutake batotebi buya ingi chifundi chiagusi kitanyorere gasi ikiagaronye ne certificate mbabwate. So our fundis today they will compete na fundi chinde chansipi banyore gasi kwa vyovyote vile. In fact kwa lazima ikiagara bono ingi yego chakogera naende mba ebu gasi yo ne gasi yego changa ngeni njo na mwenyeji akone yego chifundi chetu they are well equipped chigasi chitega chiche the same way to abarwanerere banyorere certificate. That is the same way we will be storming those places as a chigasi chichire ikiagere ine haki yeito as omusi bantu mbarusko bache gotobekera chistima bache gotorosera chitirisa nemerangu bache gotobekera chitail abana baito baregega. In fact etora mobilize chifundi chiba minyoki bagende egere chifundi cheto kitigare gokorega aseyo kero omuntu agagokorega asiboe nkere county chigasi chigachi affordable housing chitangasire igo fundi na mama Donya haki kwa fundi wa Kisii county ensemo yabo aboroki bububundi obwo nigo bairari bagerio komwiraniria Donya ng'ambuya mono asokoreta omuroberio yo orache gokonya abange boigo nigo barieira yogochikoenana amaigerio aramaya na kubabwatokera chi certificate ase bonsi baria barachikonyara koba bagwikirana ase amaigerio ayo. We are focused on the skills and the competencies that the fundis have. So we look into the certificates that the fundis have in the various construction trades as stipulated in our regulations. Then we also ask for the national identification, which again certifies that this person is a Kenyan. Then we also look into having filled the accreditation form, where we are able to capture details for these fundis. We've been able, and we are still processing accreditation for the workers that were in this forum, and hopefully by end of the day we will be done with processing of the 500 skilled workers that are in this forum. So we're very grateful for this partnership because
step towards regulating the construction industry and also empowering our skilled workers to with the right skills, the right competencies and the right soft skills as they do their works in the construction industry. Today we were at Nduru Boys Secondary and we have been able to meet more than 500 construction workers and site supervisors. And we appreciate the Office of the Women Rep for the mobilization work that has gone into this. And being one of our core functions, training and building capacity for all that are involved in the construction industry, we are glad and appreciate partners and appreciate collaboration where we train and build capacity for construction workers. Murobilio yo nigora chikokorekana ase chibunge chinde gati yabo ebunge yabu machoge chache elia yaburabu nabo igo ebunge elia yabu basi ase chitariki 23 ime yesukuru ya Tendere Secondary School chitariki 23 nigo murobilio yo orakorekane ase bunge yabu Nchari ase nsemo yabu Nchari CDF Hall. Tariki 29 nigo boigo murobilio yo orakorekane ase bunge ya Kitutu Chache North na boigo ebunge ya Kitutu Chache South ase skuru ya Nyagesende Secondary School. Ebunge ya Nyaribali Chache nelia ya Nyaribali Masaba nigo murobilio yo orakorekane ase skuru ya Senior Musa Nyandusi Secondary School chitariki 30. Koripoteria Amazing Voice of Victory korwa ebunge ya South Mugirango litariane nkoro kwa Robin Siangwe nabwo ko tutigarite ase igwodi ya bugete se abari banyako bakonyora amaigerio bakobwate na amoni kyumbiki kya National Construction Authority nigo abantu banyako bagwikena ensemiyo bamwiranira donyambuya muno ase gasi agendrete kokorera umugusina bwo kumuboria tayira na maega kubwatikana amoni gasi eyungi anyako bakagochaka gokora agendere gokorera umugusi nabo igo anyako bakakonyora abantu bonsi chingaki ali asoburai buna agendete kubakorera amagenderero. Farasi Anyona, electrician by profession. Leo niko na furaha sana kwa sababu ya Mama County na mpango wa serikali amekuja nao hapa South Mugirango, Nyamarambe division and district. Nina furaha kwa sababu mimi ni fundi na nimepata cheti ya kuniruhusu nifanye kazi mahali popote kulingana na sheria za Kenya. Na nawahimiza vijana wengine wote ambao wako hapa mara siku ya leo, tunaomba mimi kama mimi fundi nitaenda kama ambassador huko village na nipeleke message ya kwamba sisi wote tunahitajika na sisi wote serikali isatujua tuko na imetupea certificate ya kuonesha tumehitimu kuwa mafundi. Na kitu kingine, asante mama County umetusaidia kwa sababu siku moja nilienda kutafuta hii certificate nilitiswa pesa mingi sana. Mara ya kwanza nilipelekwa process yenye sikumaliza. Mara ya pili nikaja nikaitiswa pesa mpaka nikaamua nikaachana naye. Na nimesafanya kazi ya usunaji nguo miaka 26. Lakini sijawahi pata Mama County ambaye amenitaka kunitia nguvu na moyo ili nipate kufanya hii kazi yangu. Kusema kweli, kwa vile tuko na watoto ambao tunashughulikia uajili ya school fees and whatever, naomba Mama County utusaidie na uendelee kukaa pamoja nasi. Mambo ya ukimbizana hii ambao tunasikianga kila wakati, hatutaki kusikia hiyo. Nataka kukimbizana na watoto wetu wasome na hao pia wakuje kutusaidia katika siku zijazo. Kwa hivyo Mungu nakubariki kwa kazi na uendelee kutukumbuka kila wakati. Tenagokeire mono aseli tukeliga kororo mongina tonya toto omurayo ito oyo bweche nguru obairo gotokonya koikera bunande iga boniga nigo nachitenga training gasi iga ya masonalis yabeire ke gonkonya asichinga kichintambe yankonya ira bana bane handake abo barengi gocha kobipi bago asichinga chia amate baito korende omugambi ito nagwakire ngambu ya mono wankonyire nande na nyarire kwa bagingo koira na ngambu ya mono ekiagera wankonyire certificate eyintaringi gocha koramba ringi keri ase ogwaka na chibese linde nyanyore iga nandi ngusabya serikali moto bwate si moto konya moto sire kurumaga anda onsi asega asiere monyare kwa mogo turangeli buna ntichifundi buna ntu abanyina monyare kwa mogo tosira tonyare kwa batokonya asense ya Kenya amone chinga cheito ingire bagari wakala akaunti mbiamono
asigasi wakore nancho ekijana maana konyore certificate ye ari gasi rahisi ande na tebeta no nje bugitari nari ngapula rekyo kitwanyo lakini aserero na nanyore no opportunity ende yokonyo so eneli bagali nene twairwe na ekero murarete gasi chonse na turanyora libagerio nya sago sinya asigasi okora ande no tore maega Naboigo umurai bwense Dr. William Samoei Ruto nigo agenderera amonitaro yaye ase chinsemo cha Western Kenya lero lyabali tukuria gatatu asa agenda kurigeria emirobiri au yamagendero abo asanyira kubaga kuriera abantu bense meyo eira nigo eserikali yaye irachikwene kiebunani chikonya kabake okora amagende uchi asa aba Kenya kubwatikana amonichira chiribanya tukoba kuriera aba Kenya chinga kicho bochori obonene nyuma butarakorekana umwaka 2022 korengana amona Ruto